Buenas tardes, hoy les tenemos un nuevo video. Tenemos cómo hacer un slime y estoy con mi prima Chari a demostrar cómo hacer un slime con Ariel. Los ingredientes son dos pinturas, blanca y roja, si lo quieren rosa. Una cuchara, una casita, el Ariel y el rojo. Hoy les vamos a mostrar cómo hacer. Comenzamos. Vaciamos el polvón. Esperemos que nos quede más se lo echamos al polvo. Volvemos. De nuestro recipiente. Tornado is right on top of the coast right now. I'm really concerned about our planet, global warming. It's
is hell out there. We should stop cutting trees, stop poisoning our earth. We can't keep polluting the air we all breathe and depend on. It's up to us to make the change. We, as people, need to search Le for vamos change. sacando de poquito The en simplest poquito. changes can make a huge difference. We have to be responsible. Together, We can create a different world. A better world. Como ven, ya tiene que We still got time. Ya echaría el hueco con Un poquito de tocedero. Comparte un cogote, torero. Ya que está saliendo el slide. O creo que ya salió. Pero lo habíamos marchado, habíamos comprado otra vaina, lo está comprando. Le vamos Una sacando gaseosa, algo otro lo iba poquito metido en para el que pozo, no lo se iba metido pegue. un buñuelo, una arepa, y vaina. Y como ven, ya nuestro slide está listo para jugar.